என்னடா செல்லம் பண்ணுற? போகலாமா? அடுத்து இன்னும் நிறைய இருக்கு, வா. குட்டிமா இந்த ஒன்றும் பண்ணாதடா செல்லம். எல்லா அன்பு உள்ளங்களுக்கு வணக்கம். நான் உங்கள் சதீஷ். பசங்களுக்கெல்லாம் வந்து பள்ளி விடுமுறை முடிஞ்சு அடுத்த வாரம் ஸ்கூலுக்கு போகணுமா இருந்தது. அதனால் எங்கடா போகலாம் அப்படின்னு சொல்லி தேடிட்டு இருக்கும்போது அப்போ என் கண்ணில் பட்டதான் இந்த பிராணி பெட் சாங்சுவரி, செல்ல பிராணிகளுடைய காப்பகம். ஸோ அங்கே தான் நம்ம போயின்னு இருக்கிறோம். நீங்கள் எப்படி தமிழில் பார்த்துட்டு உள்ளே வந்தீங்களோ அதே போல் இந்த காணொலியை பார்த்தீங்கன்னா கண்டிப்பாக இந்த இடத்துக்கே நீங்கள் ஓடி வந்துடுவீங்க. அந்தளவுக்கு அழகாக இருக்கும். நானும் ரொம்ப எதிர்பார்ப்போடு இருக்கிறேன். ஸோ நம்ம இனிமேல் தான் உள்ளே போகணும். ஸோ இது வந்து கனக்புரா சாலையில் சோம்நெல்லின்ற ஒரு கிராமத்தாண்ட இருக்குது. வந்திருக்கோம், இன்னும் நம்ம உள்ளே போகலாம். வாங்க, எப்படி இருக்குன்றத என்னோட சேர்ந்து நீங்களும் பார்ப்பீங்க. வாங்க. இங்கே வரணுன்னா பெங்களூர்லேருந்து ஒரு 35 கிலோமீட்டர் தொலைவு இருக்குது. நான் வந்து நைஸ் ரோடு வழியாக போயின்னு இருக்கேன். ஆனால் இது வந்து நீங்கள் சிட்டிலேருந்து வரும்போது நைஸ் ரோடுக்கு வரணுன்ற அவசியம் கிடையாது. பன்சங்கரி வழியாகவும் வரலாம். நாம் நைஸ் ரோடில் என்ட்ரி ஆகி கனக்புரா ரோடில் வெளியில் வந்திருக்கிறோம். கக்லிபுரா அடுத்து ஏபிஎஸ் இன்ஜினியரிங் காலேஜ்லேருந்து ஒரு 300 மீட்டர் தொலைவில் போனீங்கனாலே இடப்பக்கம் ஒரு சாலை போகும். அதுக்குள்ளே வந்தீங்கன்னா அதுலேருந்து ஒரு கொஞ்ச தூரம் போன உடனே வலப்பக்கம் ஒரு குறுகிய சாலையில் அது உள்ளே போகும். அவ்வளோதான். டைரெக்டாக நேரடியாக வர முடியாது. இது வந்து முன்பதிவு செஞ்சுட்டு தான் வரணும். இதனுடைய முன்பதிவுக்கான லிங்க்கை வந்து நான் டிஸ்கிரிப்ஷனில் கொடுக்குறேன். அதே போல் இந்த இடத்தோட லொக்கேஷனையும் வந்து உங்களுக்கு டிஸ்கிரிப்ஷனில் கொடுக்குறேன். நீங்கள் பார்த்துட்டு நேரடியாக இங்கே வரலாம். ஒரு 400 ரூபா கட்டணம் இருக்குது. நீங்கள் 3 வயசுக்கு மேலே இருக்கிற எல்லாருக்குமே வந்து 400 ரூபா கட்டணம். நிறைய சின்ன பசங்களுக்கு இது ரொம்பவே வந்து ஒரு புதிய அனுபவமாக இருக்கும். நிறைய விஷயங்களை தெரிஞ்சுக்கிறதுக்கான வாய்ப்பாகவும் இருக்கும். அதனால தான் இந்த இடம் ரொம்ப சிறப்பாக இருக்குது. இது வந்து சின்ன பசங்களுக்கு எவ்வளோ ஆர்வமாக இருக்கிறாங்களோ அதே ஆர்வம் எனக்கும் இருக்குது. விரைந்து போகலாம், நம்ம போயிட்டு பார்க்கலாம். வாங்க. நாங்கள் பிராணி பெட் சாங்சுவரிக்கு வந்திருக்கோம். இதெல்லாம் நாங்கள் நிறைய அனிமல்ஸை பார்த்து எல்லாம் கற்றுக்க போகிறோம். அது எப்படியெல்லாம் வாழுதுன்னு, அப்புறம் அதை நாங்கள் எப்படி வளர்க்குறதுன்னு கற்றுக்க போகிறோம். ஸோ அங்கே வீடியோக்குள்ளே போகலாம். இந்த அனிமல் பார்க்கை நீங்கள் முழுமையாக சுற்றி பார்க்குறதுக்கு ஒரு 1.5 மணி நேரம் தேவைப்படும். இதை நீங்கள் முன்பதிவு பண்ணும்போது அதனுடைய நேரம் காட்டும். உங்களுக்கு எந்த நேரத்தில் உங்களுக்கு வசதியாக இருக்குமோ நீங்கள் அதை பதிவு செய்யணும். பதிவு செஞ்சால் தான் நீங்கள் வந்து வர முடியும். அதை பதிவு செஞ்ச நேரத்தை வந்து அதுக்கேற்ற மாதிரி இங்கே வந்தீங்கன்னா இங்கே வந்து நீங்கள் தொகையை கட்ட வேண்டியதாக. Okay, what are these? Welcome to hoofed animal section. Okay, do you know what is hoof? SWF. What is it? See here. The main leg section beneath the leg, round one. That's a hoof. Okay, is it single or split hoof? Where is it? No. Single ಇದೆ ಹೌದು. So split hoof animal hoof. Cow is a split. They have split like this, but they don't have any. It's complete. So these are called single hoofed animal, and for all the single hoofed animals, they have teeth both up and down side. But have you seen cow? They don't have teeth upper side. Cow have teeth only lower side. Cow. Seen that? Okay. So what are these now? Horse. How many horses? 3. And horse, they got largest eyeball compared to any land mammal. Even
bigger than elephant's eyes. Yeah. 1 minute, I'll give you some glass. Hello, my wish. अब्बू को ना हाँ घर को फोटो ले Anybody else? Okay, is this Ame is the right answer because no confusion. But in English there is quite a lot. So turtle, tortoise, terrapin. Which one is this? Tortoise. Tortoise. Tortoise, they are completely terrestrial. Most of the time, not most of the time, always they'll be in land. They'll be on land. They can't go inside. But the tortoise, they have feet like elephants. They can just walk in land. They cannot swim. So you can see many of them are inside. So this is definitely not a tortoise. Is it a turtle? Most of the time, turtles will be inside water. Once in a while, they come out. But if you see here, they all come out here. They take sunbath. It's good for their cell metabolism. You know reptiles, how they shed the skin. Snake and lizard. Have you seen that? When they grow, they shed the skin. So terrapins, they shed the shell. Keep moving. If it touches your hand, it will fall. So feels very thin layer, top layer will come up and it keeps growing. Yeah. So these are up for adoption. If you want to contact them home, it's free of cost. Okay. And anybody else want to touch it or done? I tell you one more thing. You are touching the terrapin. Do you think he can feel it? No, it can't. Then can they come out from the shell completely? ஆடு பார்க்கலாம்பா இப்போதானே வரோம் Can they come out from the shell? You can come little faster. There are 2 naughty boats which will run up all the time. A bit faster inside. போடாமா Little more inside. எல்லாத்தையும் தூக்கக்கூடாது. நான் நிறைய ஆட்டுக்குட்டி வளர்த்துட்டேன். Can you identify 2 different species here? We have 2 Indian goats and some African pygmy goats. But which are those Indian goats? டேய் குட்டி ஒழுங்கா தூக்கணும். Indian picture. Pygmy is small, they'll be short inside. திட்டினாங்க ஒன்று. Now I don't want to fix that. They will vomit. Okay, please don't do that. I know you might not know how to fix it, but No issue. you can touch anything. You can touch it. Here, look at the ears. It's quite long and hanging downward. So only Indian goats have wattle, but here African pygmy also have because it is crossbred between Indian and African. இதுப்பா ரெடி and a lot of sudden movement. So as long as you are inside the premises, try to maintain a little bit of silence. It's okay, a little bit of talking or yelling is fine, but try to keep that one. இரு உக்கார் உக்கார்.
என்னம்மா இலக்கியா என்ன பண்ணுது? நீ வா. மக்கள்டா கட்டி உங்ககிட்ட விடுவாங்க, அண்ணா கூடுவாங்க. என்னடா சொல்லுது? ஃபோட்டோ எடுத்துக்கோ. எடு. என்னடா இங்கே இருக்கிற எல்லா பிராணிகளுக்கும் வந்து ஒரு சின்ன சின்ன விளக்கம் கொடுத்துட்டு அதுக்கப்புறம் அதை நம்மக்கிட்ட கையில் கொடுக்குறாங்க. நம்ம அதை தொட்டு பார்க்கலாம். ஸோ ரொம்ப நல்லா இருந்தது இந்த அனுபவம் எல்லாமே. என்னம்மா அது? Whereas hedgehogs, they grow to the size of a guinea pig, right? But you can see this guy is way smaller than a guinea pig also. This individual is called as an African pygmy hedgehog, pygmy meaning small, and they are native to Africa. Right? Your porcupines, the spines that you see on the top of a porcupine, it's called as a quill, and the quill starts from halfway across the body, whereas hedgehogs, they're going to be completely covered with this spine. These guys do something really cute whenever they want to defend themselves. So whenever the hedgehog feels threatened or scared, what he does is, he curls up into a ball like this. Can you see? Everything is protected in his spikes and only the face is visible right now. But if he's actually scared and if there's an actual threat, he puts his face also inside, so only the spikes are going to be visible to the predators. Right? Now he's not that scared, but if I let you guys hold it, he might get scared and the spikes that you see on top of his body, it's going to stand up, it's going to erect. And you're gonna poke yourself. It's a really nasty wound. I know. I got injured quite a few times. And they do something really nasty also. What they're gonna do is they'll poop on your hand if they get super scared. வாமா. இதுதான் நம்ம வீட்டு அனுப்பிச்சு விடு, அதெல்லாம் பண்ணாது, வேணாவா. என்ன பண்ணோம்? So that kind of animals are called arboreal animals. Okay. And his name is Ivan. He is approximately in between 12 to 13 years old. And he's the eldest iguana we have. And this is a rescued iguana. We rescued him from a pet shop in Chennai. Very good reason, part of the tail is missing and 3 of his toes is missing and he had some injuries on his mouth. Now he is the most friendliest iguana we have because we have to do trust building. So that is the reason why they trust building. Because iguanas, they live individually, but in pet shop they will feed, especially if you are keeping 2-3 males together, they will fight. So and you can see the tail, so do not approach them by their tail, they can bit. Especially in iguanas, they don't have any bonds, it's pure muscle, so it will be very powerful and painful.
And whenever you are approaching any animal for the first time, do not approach them directly from the front. They can bite. Okay, they may bite. And in between the eyes where you can see a small dot. Actually, it's a light sensing gland. So, iguanas, they spend most of the time on trees, arboreal, right? So big birds will be their main predators. So that is the reason why they have this third eye actually. So it will work like a third eye, actually sense light. When birds flies upon them, they can sense shadows. Okay. And here you can see these spikes. போ தொடு வயிறு மேலே தொடுறா போ ஓகேவா நீ தொடுறா குட்டிமா எகிரு போகுது இருடா இரு அங்கே பாரு அங்கே பாரு என்னடா பாக்குது Very wrong way of holding them because the spinal cord is connected here and you can easily end up dislocating that. So the right way, ethical way of holding a rabbit is by supporting all four of his legs like a baby, basically, like I am doing right now. So, and before we actually start interacting with the rabbit, what do you think they feed on? What do they eat? What do the rabbits? Carrots, grass, so carrots is a big. Never give rabbits carrot because it's not something they find in the forest. And in the forest they mainly eat on grass. It's what you find in abundance on the forest floor. Right? Now I'm going to be placing him on your lap, so just make sure you give him a gentle touch on the back. Also make sure you don't get your hands near his face. They don't really like that.
குட்டி இதுதான் ரொம்ப அருமையா இருக்குது. குட்டி அது வச்சுட்டு கிடங்குது. போலாமாடா? போலாமா? திருப்பி You are a tree. குட்டிமா இந்த ஒன்றும் பண்ணாதடா செல்லம். எதுவும் பண்ணாது குட்டி, நீ எதுவும் அமைதியா இருமா குட்டிமா. எதுவும் பண்ணாது, அதுவும் பாட்டுக்கு வந்து போயிடும். பாரு குட்டி அமைதியா இருடா. எப்படி வந்து போகுது பாரு. குட்டி இங்க பாருடா செல்லம். எப்படி பாக்குது பாரு இது. இங்க பாக்கணும். Okay, guys, since someone was here now, you will be seeing something very cool to show you. And you can try touching it out, but பாருங்கடா. பாட்டுக்கு அதுங்க நடக்குங்க. அதுதான் அதுங்களை இப்போ அந்த பண்ணி கால் அடிக்கிறீங்களா, அது வச்சு வந்து பராமரிக்கிறது பற்றியா அவங்க வந்தோடனே எங்களுக்கு தெரியல. தெரியாது எப்படி வருது. இந்த இடத்த வந்து நாங்கள் ஃபுல்லாக என்ஜாய் பண்ணோம். இங்கே இக்வானா, அப்புறமா கிளிங்கோ, அப்புறமா கிளிங்கோ, அப்புறம் நிறைய கலர் பேர்ட்ஸ் எல்லாம் இருந்துச்சு. அப்புறமா ஹார்ஸு அதெல்லாம் பார்த்தோம். முயலெல்லாம் தொட்டு பார்க்கறதுக்கும் விட்டாங்க. அதனால இப்போது நாங்கள் நல்லா என்ஜாய் பண்ணோம். நீங்களும் வந்து என்ஜாய் பண்ணலாம். உள்ள எல்லா இடத்தையுமே ரொம்ப அழகாக நம்ம பார்த்துட்டோம்.
எல்லாமே ரொம்ப சூப்பராக இருந்தது. ஒவ்வொரு பறவைகளையும் அல்லது விலங்குகளையும் வந்து நம்மளை தொட்டு பார்க்க அனுமதிக்கிறாங்க. அதை எல்லாமே பார்த்துட்டு அதே சமயத்தில் அதை பற்றின அதை எப்படி நம்ம தொடணும், எப்படி அதுக்கு உணவு அளிக்கணுன்றது எல்லாத்தையுமே ரொம்ப அழகாக சொல்லின்னு இருக்காங்க. ரொம்ப என்ஜாய் பண்ணோம். பசங்களுக்கு இது ரொம்பவே வந்து என்ஜாயபுளாக இருந்தது. ஸோ இந்த இடம் எனக்கு ரொம்ப பிடிச்சிருந்தது. உங்களுக்கும் பிடிக்கும் நான் நம்புகிறேன். இந்த காணொலி பிடிச்சிருந்ததுன்னா லைக் பண்ணுங்கள், நண்பர்களுக்கு ஒருவங்களுக்கும் பகிர்ந்து விடுங்க. உங்களுக்கு வாய்ப்பு இருக்கும்போது இந்த இடத்துக்கு வாங்க. மீண்டும் ஒரு நல்ல காணொலியில் உங்களை சந்திக்கிறேன். நன்றி.